Maitei rory, mba'éichapa. Jahechamíta hína ñane rembiaporã ko árapegua. Ñamba'apóta ñane arandukápe togue poteĩpa peteĩ guive poteĩpa irundy peve. Vamos a trabajar en la página 61 al 64 de nuestro libro. Ha pe amoĩta peẽme peipe'a hag̃ua ko enlace de YouTube ikatu hag̃uáicha pehecha kũjererã. Acá le comparto un enlace de YouTube que pueden ver para escuchar cómo se dicen los trabalenguas. Upéi jaha ñane arandukápe. Jareko hína péicha. Togue poteĩpa peteĩme, página 61. Ápe jaguereko hína kũ jererã, tenemos varios trabalenguas. Péva upéicharõ ikatu hag̃uáicha peẽ peñeha'ã pejepya'eve hag̃ua ñe'ẽnguéra, verdad? Entonces, para que practiquen a pronunciar más rápido la palabra, verdad? Entonces, para practicar diciendo estos trabalenguas. Upéi, ápe jahaíta upéicha peteĩ kũjererã. Vamos a tratar de crear un trabalengua. Néi, upéi jaha ambue toguépe. Pépe jareko hína pe ko cuadrigrama he'íva ajépa. Péa ryepýgui jahekáta hína umi ñe'ẽ ha'éva óga pýpe rehegua. Vamos a buscar acá dentro de esta sopa de letras entonces vocabularios de uso familiar. Upéi he'i, ahai castellano-pe. Escribo en castellano. Ñe'ẽ ogaygua kuimba'e ha kuña oipurúva. Entonces vocabularios familiar de uso común que ambos pueden usar. Túva ru. Ja'éta upéicha castellano-pe mba'éicha je'e padre o papá. Tuvanga, ruanga significa padrastro. Sy, madre. Syanga, madrastra. Taita, puede decir también tamói, ramói, hamói, es abuelo. Temiarirõ, hemiarirõ, remiarirõ sería nieto o nieta. Tovaja, rovaja, hovaja sería cuñado o cuñada. Estos vocablos ambos géneros pueden utilizar, tanto varones como mujeres, de uso común, por eso. Upéi jareko ñe'ẽ ogaygua kuimba'e oipurúva, vocabulario familiar de uso masculino, kuimba'énte oipuru, solamente varones. Upéi jareko, tyke'ýra ryke'y significa hermano mayor, podemos decir en forma absoluta tyke'ýra o podemos decir ryke'y, verdad? Es biforme, dos formas de uso. Significa hermano mayor. Tyvýra ryvy significa hermano menor. Teindýra reindy, también biforme, significa hermana. Tembireko, rembireko, hembireko, es triforme, tres formas de uso. Es, significa esposa. Tembirekorã, rembirekorã, hembirekorã sería comprometida o novia. Ta'ýra ra'y, hijo, tajýra o rajy, hija, tajyranga, rajyanga, hijastra, ta'y, ta'yranga, ra'yranga es hijastro. Y tajyranga, rajyranga sería hijastra. Upéi jareko ambue togue. Ñe'ẽnguéra kuña ndoipurúva, solamente la mujer utilizan esta palabra. Rykéra ryke significa hermana mayor de la mujer, hermana mayor. Kypy'y, hermana menor. Kyvy es hermano de la mujer. Ména, marido, esposo. Menarã, comprometido o novio. Memby, hijo. Membyanga, hijastro. Uke'i, cuñada. Upéi jareko péicha. Jesarekorã, observación. Se consideran vocablos de uso masculino y femenino solamente cuando se le antepone el adjetivo posesivo che. Techapyrã, che ra'y. Solo puede usar el varón, pero nde ra'y o ita'ýra puede decir tanto el varón como la mujer. Che ména, solo puede decir la mujer, pero amóva ne ména puede usar ambos. Ko haipyvópe ahaiguy ñe'ẽ ogaygua. En este párrafo entonces subrayo de vocabulario de uso familiar. Arateĩ pyharevete che sy rógape ohechami hag̃ua, ahechami hag̃ua chupe. Upéicharõ, amoñe'ẽjeýta arateĩ pyharevete aha che sy rógape ahechami hag̃ua ichupe. Una mañana temprano me fui a la casa de mi madre para ver. Ave jarekóvo sy, che sy. Chemoirũ che rembireko, che rajy ha che ra'y. Ha'ekuéra oho omomaitei ijarýipe. Me acompañaron entonces mi señora, mi hija y mi hijo, que ellos se fueron a saludarle a mi, a su abuela. Bueno, ápe jaguerekovoicharõ rembireko, rajy, ra'y ha jarýi. Entonces son los vocablos de uso familiar. Upéi he'i, che reindy ha che ryvy ndive avei rojojuhu upépe. Con mi hermana y mi hermano menor también nos encontramos ahí. Entonces, ápe jareko avei reindy ha ryvy, que son vocabulario de uso familiar. Mávapa oñe'ẽ, kuña, kuimba'e térã mokõivéva mba'ére? Quién habla? El varón, la mujer o ambos, por qué? Ápe oñe'ẽ hína kuimba'e, mba'ére? Ápe he'i che reindy o che ryvy. Son vocablos que solamente los varones pueden utilizar. Ápe he'i avei che moirũ che rembireko he'i avei, entonces es categórico que el que habla es un varón. Oñe'ẽ piko ha'e teindýra, tyke'ýra ha tyvýra, mba'érepa? Oñe'ẽva piko ha'e teindýra, tyke'ýra térã tyvýra, mba'érepa? Entonces, ¿qué es? ¿Qué es? El que habla. Si es un teindýra es una hermana, si es tyke'ýra o es tyvýra. Teindýra es hermana. Tyke'ýra hermano mayor del varón. Tyvýra hermano menor del varón. Entonces, no, tyvýra es hermana de la mujer. El que habla es tyke'ýra, es un hermano mayor. ¿Por qué? Porque en primer lugar es varón y en segundo lugar habla de ryvy y ryvy es hermano menor. Menciona a su hermano menor. Entonces, habla un tyke'ýra. Upéi he'i, Ambohasa guaraníme ha ahai, ahai rokáipe mávape ikatu he'i. Traduzco al guaraní y escribo entre paréntesis quién puede usar. Mi esposa, guaraníme ja'e che ména. Máva ikatu oipuru? Kuña, puede usar la mujer. Mi abuela, che jarýi. ¿Quién puede utilizar? Kuña ha kuimba'e, o sea, ambos. Su padre, itúva. Máva ikatu oipuru? Ambuéva, ambos. Tu mamá, nde sy. Máva ikatu oipuru? Ambos. Mi hermana mayor, upéva ha'e hína kuña oipurúva, ha'éva hína che kypy'y. Mi hermana mayor che kypy'y. Entonces máva ikatu oipuru? Kuña. Mi hermano mayor, péva hína tyke'ýra. Tyke'ýra. Máva ikatu oipuru? Kuimba'e. Mi cuñado, che rovaja. Che rovaja, péva ikatu oipuru kuimba'e. Mi hermano menor, che ryvy, che ryvy ikatu oipuru kuimba'e. Mi hermana menor, péva ha'e hína che kyvy, kyvy ikatu oipuru kuña. Mi abuelo ha'e hína che Che taita, che taita ikatu oipuru ambuéva, ambos, kuña ha kuimba'e. Néi, upéi ambue toguépe jareko péicha. Amoĩmba ñe'ẽ ogaygua ojepuruháicha, completo con vocabulario de uso familiar según lo solicitado, ajépa. Ave jareko, karai osẽ rive, máva he'i su hijo, he'i ajépa. Upéicharõ, karai osẽ ita'ýra ndive. Nati Sy, porque dice madre acá, Nati sy oho mbo'ehaópe. Hermano he'i ayer. Che ryke'y ogueru peteĩ aranduka. Kalo ha'e peteĩ karai Toti remiarirõ, su nieto. Kalo ha'e karai Toti remiarirõ, nieto. Ha pe he'i padre, pues, Nde túva o nde ru ojogua mbojojaha. Puede decir, en ambas formas, puede decir túva o si no nde ru. Nde túva o nde ru. Che cuñado, che uke'i, ko moñe'ẽ aranduka o che rovaja omoñe'ẽ aranduka. Upéi jaipurúpe, jaipuru ñe'ẽ ogaygua ñe'ẽjoajúpe, verá? Uso vocabulario en oración. Kuña ha kuimba'e oipurúva, dos oraciones con vocabulario de uso común. Kuimba'e oipurúva, dos oraciones con vocabulario de uso masculino. Kuña oipurúva, dos vocabulario de uso femenino. Ha upéi jareko hína romoha'anga peteĩ ñomongeta mbo'ehakotýpe roipuruhápe ñe'ẽnguéra ogaygua. E dramatización, péva ndikatúi jaipuru ha jeva nañaiméi rupi mbo'ehakotýpe. Néi. Ha peve ñane rembiapo aguyje.